السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Les journalistes qui vous avez demandé beaucoup de questions. Inch'Allah Ta'ala, je vais vous répondre vos questions. Aujourd'hui, maintenant, on est ici à la justice. Je vais vous répondre les questions. Mais avant vos questions, je remercie Allah subhanahu wa ta'ala et je remercie plus, je remercie Allah subhanahu wa ta'ala. Après ça, je vous remercie toutes les gens, le monde qui est venu ici pour me soutenir, pour encourager beaucoup de monde comme ça. Même les Comores sont, les Comoriens sont voir, c'est bizarre comment Djibril accusé est toujours avec population, toujours avec beaucoup de population. Ça, c'est ni'ma min Allah subhanahu wa ta'ala. Et je remercie Allah et je remercie vous. Après ça, je vous remercie que vous êtes venus ici, tout dans le monde. Et en même temps, je remercie tous les fidèles et tous les gens qui me soutenaient et encourageaient en monde entier. Surtout les gens qui habitent en France, La Réunion, Mayotte, et surtout Mayotte là-bas, Maoré. Je vous remercie, vous avez déjà organisé doua, grande doua, masha'Allah, magnifique. Doua magnifique pour faire doua pour Cheikh Djibril, alhamdulillah. Je vous remercie beaucoup, beaucoup, beaucoup. Et ça me touche, ça me touche, vraiment, ça me touche. Le geste que vous avez fait là-bas à Mayotte, ça me touche, alhamdulillah. Et j'oublie pas, et j'oublie pas, Inch'Allah Ta'ala. Et Inch'Allah, on va traduire un peu à la fin. Je vais vous répondre à la question en langue comorienne. Et à la fin, on va résumer en langue française. À la fin, Inch'Allah Ta'ala, vous allez voir beaucoup de choses, accusations et coups préparés avant, et pièges et coups préparés pour rabaisser Cheikh Djibril et empêcher le programme des conférences et des mihadara de Cheikh Djibril parce qu'il est populaire. À cause de ça, tout ça, vous allez connaître bien, mais je vais vous répondre vos questions. Wananyasi ma journaliste, wananyasi ma journaliste, ikao ndo mlo pvanu nyontsi pia, ikao mhudhuria harumwa mahakama yanu, mshinde mnivuru bavuni pvanu, ili nijibu ma question. Ngamwona we dunia ngiyo yindji haku wandru walo midjini wajaze, mahakama yajaza, dunia ijaza. Alhamdulillahi, inu miongoni mweze neema za Mungu nishukuru ya uka, hata pvo nakizewa, hata pvo nambilwa uka, tsifanyao, tsifanyao, sho wanadamu, wendjeza mahaba, wendjeza furaha, haudja wanimilie, haudja wanisutene, inu neema, pvoko mwanadamu kana ushinda, yapvohe mwanadamu, e bahati ikao ndo yanikiwa ni Mwenyezi Mungu. Ezo ma journaliste ikao nganyina ma question, ngapvo Salim Abdallah, ikao ndawe na Halilu, nyi madhwamana wahe radio, ngama ma journaliste mlo harumwa radio Planète, na nyi wasaya tsena mlo harumwa Haiba FM, na nyi Alfein mlo harumwa radio tsena ya Bahani, na nyi wasaya tsena harumwa radio Badjanani ya 502, mwatrendelwa ni mwananyasi pvanu, wanyu nyontsi pia, nyi Nasila no wasaya. Wananyasi mkao ngamwandzo mnuzise masuala, ikao ntsina wahindru reka masuala sha mtsojibu ya umuzisa direct, watsina kamdo bau haku. Eza djiri, hama nde namna ikao mziwono usiku wa leo unu, haina mwanadamu yakaya ho mahakama usiku wa leo, hadjuwa ze kweli neze ndrabo. Sha, e mahakama wawono kana ngwarengao ze décret izo ikao ndo wakahandza warenge, mimi ntsina udeya mahakama, wala ntsina udeya mndru tsuka yontsi, wala ntsina udeya dhwamana mahakama, hauka mi tsi mtsovu adabu, mi fundi, nalelwa, wa malezi, ntsina udeya mndru, wala ntsina u critiquer mahakama, sha ngamwambo kana, eza djiri, nyontsi pia mziwono, neze éléments, neze preuves za roha pvala zontsi pia, wanadamu wadjuwa ukana hakika, eka nde hadisi ya mwana Halima, iyo tsi nde yasongeza fundi Djibrilu yafungwa, hauka ze éléments zidja pvanu, ze preuves zidja pvanu, ze ndrongoo pia zoneha, zoneha wanadamu washangaya, hata mwishi ya Maître Ridja, Elarifu Ridja, haka pvanu, harumwa mahakama yanu, mwishi ya tele pvanu haurongowa Elarifu, hazamba ukana ze preuves tsa zinu, ze ndrongoo tsa zinu, ngamwona uka zinu ndrabo, zinu djau ndrabo, mwone ze ndrongoo pia, hatowa ze ndrongoo pia, wanadamu welewe uka zinu ndrabo, zindrongoo zapangwa, tsena ze preuves zitolwa pvanu, ze éléments zitolwa, hata wao, wana mantemwe, waula mwanamshe, mwana Halima, wapara wadja, dema watemu hao ya wabalia, wadja, warudi tsena, wamba, yani, wamba kinyume yahahe, hata zila wadandza washanje, hata ula mbaba hiwaye hadja hakubali ze ndrongoo, mwenye mdzadze hakubali, yeye hakandza harayi, wakubali, yapvo ni mna pvoko ze éléments zadja pvanu, wanadamu pia wela hata Ela rifu wayi hazi murongoa muzisha pvanu, hazirongoa ukana, eka nde hadisi nda yinu, ya mwanadamu wasa welewa kayitsi nde afunga djibi, uka, ziwono zindrongo ze haki. Shaya, eka pvanu ngapvo ordre ndrwadji, au ndrongo zindrwadji, zaka ufunga Djibrilu, yapvo izo tsi ndrwadji, ela rifu azamba ka ika nde yinu, yapvo kartominu kayizinde za mfunga, apvo ngapvo ndrongo zindrwadji zimfungu, mwishiya djana, au mzishiya, leo, kauzamba pvasa ina, mwe mahakama, kama mkauzishiya, pvasa ina kauzamba mahakama mzishiya. Maître Mahmudu hatowa ze preuve haonesa, uka ngammonao, hata zila gramu za vumbulwa, uka Djibrilu haringwilwa 1080 grammes, idjo undi hazinu ndrabo. Kazinu, zizo zinu hapvanu, wotsi dami, ngwadjamba Djibrilu ngwambo ndrabo. Yapvo mnyengo kudjamba, Djibrilu ngudjidai, wotsi dami, izo kazinu hapvaha, zila pvala pva mahakama na pvasa. Uka hata zila gramu za vumbulwa kari 1080, undi hazinu ndrabo. Wanu wandru wamba wamnike zabu wadja, wavumbua zila gramu wamnika, kadja waswili. Hata zila gramu kadja waswili. Ipvanu ngolao, watola papier tsa inu pvamiya mwando, mwanamshe waya déclaré hamba hakana kilo ndrabo. Harida djatsa hasama, hafanya papier oha osiye shudhuri, hamba 1080 grammes. Haridi hapva pvilimwa hadjatsa hasama, hadjo ha kadhi Suleimana, Mngu na mrehemu, hadjo ha kadhi Suleimana, uko kahunu mahakama kuhafu, ha déclaré hamba kilo tsena wamsumili 500 kilos. E papier tsa inu pvanu, itolwa pvanu tsena. Yafanya mndru mdzima, mwanamshe, ndo mwana ndo yafanya. Haridi tsena hadja, hafanya papier yasa tsena, ha déclaré 1000 grammes. Haridi tsui tsena, zinu ya za déclaré hunu mahakama 1080 grammes. Idja tsena wala wandru wamba, yende ya wamnika, wadja pvanu, wa déclaré, zila zandzo no papier pvanu, wa déclaré, kalizo mnika, ziwaziwa, hata kadja waswili ze gramu izo pia. Hata ketsu waswili, hata 1000 grammes randzi. Hata ketsu waswili 900 grammes. Ketsu waswili hata 800 grammes. Hayizo, ya mwanadamu wasele ukashe, pvanu ngapvo mpango. Kazinu sa tsola pvanu hata zila mwando hamba uka indi, izo nda zinu ndrabo, hata zila gramu zinu dja zinu ndrabo. Tsani zo papier tsa zizo pia zitolwa pvanu. Hayizo, yapvo wananyasi ikao ndo mwanuzisa, ni ma journaliste, ikao tsikandza nimdjibuni uka, mimi mkapvanu pia. Hayina mndru asawono, hawono ze haki. Hayizo, e mwanamshe hadja pvanu mumwono, na pvanu ngani msikini uka, tsola hasa havubama, ula mwana Halima, msa mwono ka hasa vubama, hau mwana sa vubama, hau yaona ze ndrongo, kadjaka udhwani uka wandru ngwadjo djuwa e haki, kadjaka udhwani uka wandru ngwadjo djuwa wawone e zadjiri, wandru wapvo watowa ze dalili, ne ze haki zadjiri pia, ne ze preuve, tsola haremwa ni kifafa, tsola hau, mwono ka mwana Halima, tsola hau, ma journaliste ngani pvanu, mzitole ushahidi, ngamzonao, tsola, wandru wenda mzingiro, mahakama hisa, tadisa, tsola, wandru hau, havubama, haralwa, hatilwa madji, ngola, ze ndrongo zimsa zimdépasse, hahisi uka bese pvanu haka urumilwa, au hahisi uka haka hamba ndrabo, msudjuwa, zahe tsola sa haralwa, havubama, wandru tsola wasangwa tsihao, tsamba wandru wasimtsesheye, ndo kadutesha mre hundwa nini, msimtsesheye, msimtsesheye. Hayizo, nde mana pvo kontsi kandza nambe ukana. Harimwa e hadisi inu mzishiya pvanu mziwono ukana, wakati mwana Halima waye, yadja pvanu, yakandza yambe izo yakahandza, hakandza yambe izo yakahandza ukana, mi ndjaka mwade, ndjaka na mazetwani, hawa hado ziharaya, ye, mbaba hadja zikubali. Mbaba hiwa hatsoparo hadja amba izo kweli, hakana mazetwani. Na pvale we yakandza zihane, haya, mdzadze hakandza hane, e mwana mdzadze hadja pvanu. Hayizo, mbaba hadja zi confirmé, mwana mdzadze hadja zi confirmé, hayizo, wadjipvasa ze ndrongo pia neke. Sida, watolwa dossier pvanu mziwona hata maître, ela rifu atowa mwono mwananyasi maître Saidi pvahe harongoa, mwono mavoka waka wendji, alhamdulillah, wono atowe dossier waye, hamba ukana, mwanamshe, hamba kudjaka mwadau, huzifanya wahanu wakubali, uka mwade hupvonesi, uka uzikubali, hatowe dossier, hamba ino ndo fanya sida fanya. Wakati wakifanya Djibrilu haka, kadja haka. Ita, katata huifanya, uhando pvi, ndo hadju djilo Rashadi, huzifanya, hudéclaré wakati Djibrilu kati pvanu. Sijam, e hwandzi hendzi ni yapvo. Hazandziha. Isoma ho mahakama, e mahakama wa isoma, wa iwono yapvo, yende ya déclaré yazandziha, ukana, j'étais malade, grave, grave. Yende yazandziha, wa mwana Halima. Hamba haka mwade grave, grave. Sida hazandziha me papier itolwa, ha mahakama ni huleo, muziwo me papier itolwa, yende yazandziha waye. Yazandziha ha juge, uka haka mwade grave, grave. Hamba hawone madocteur pia, yende hamba hawone madocteur ma spécialiste. Hazungula ze lapitali kadjapvona. Hamba hende hawono tsena hata vumbwa wagangi. Hamba hawono na wagangi tsena. O wagangi kwadjashinda wamtowe mazitwani yao. Hamba hende hata wono wandru wa Kur'ani, hende hata mvuni hasomewa kadjapvona. Baada yapvo wakaudjuha wadjiwantsahi. Yapvo sababu ngizo clair. Mimi ndjenda natsaha mndru mi Djibril. Mzishiya. Mzishiya ndro ndro, zamba pvanu. Mimi ndjenda natsaha mndru. Yapvo ndjo kandza nde uka Djibril adhulumu mndru, ahibiya mndru, no. Mzishiya clair. Haudjuha waye wadja wantsaha. Mi ndjenda natsaha mndru. Zitsaho officiel, wadja wantsaha ohatru. Wanambiya, mwone ze preuve zele zwapo piya. Ukana mwana hatru wa, ngena mazetwani, ngao grave, ze lapitali zishindwa, wandru piya washindwa, rilata mapesa. Tsimsomeya. Tsimsomeya. Basi pvo namsomeya, usiku handani, E mazetwani tso shumpiye mwananya, mzione pvala hazamba. Uke mwananya kwela dunga naye handja mazetwani, hazamba. Katana djo soma, e mazetwani ya shumpiye mwananya, hauka e mazetwani yaka mendji, yakana puissance, ili mana wandru washindwa pia. Tsimwambiye ukana enda walinde, rendo hawo wakati uwo. Rende risomo dua sa mazetwani nga una nvuu. Eka ngamsoma pvwa mrengo riziki, e mazetwani nga sumpiyao. Mi ntsuandza ni sumpiyao ya sumpiye mndru. Eka ngamdjo ushinda mtowe fidiya, fidiya nyafi. Ngamdjo renga e riziki nisome e dua izo, ngamdjo towe mazetwani yao. Eka kamna utowa fidiya, yo tsi forcé, yo tsi lazima. Basi namtsahe mndru mndru adje asome. Yo condition. Mimi mi uzunguwa wandru bure. Weka djaka uzungulwa, wandru wadungo te batani. We hamba ukana, ipvanu mndru ndo zungulwa ili pvawa pesa fulani. Ndjaparo zunguwa mndru na mwambiya nilipve mapesa. Wandru ngwadjo utowa ushahidi. Ndjaparo zunguwa mndru hamba mndru anilipve. Ndjaparo soma mndru ndo lema mndru anilipve. Jamais, nitso soma basi. Yinu ika ndrongoo ndziro difficile. We wandru washindwa pia utowa e mazetwani, washindwa. Tsiwambiyo uka e mazetwani ngao mendji, ngao madziro, tsina ushinda niyatowe. Yapvo eka ngamdjo towa fidiya. Ndjawambiya watowe dhahabu. Ndjambiya watowe mapesa. Ndjamba watowe nyumba. Ndjamba watowe gari. Fidiya. Fidiya kaitsina limite. Henya be ndo ushinda watowe. Yo kaitsina limite. Yo hata mbaye wa Mtrume Muhammad sallam, Abdul Muttalib, mbaye Mtrume, hatsindzi ngamia 100. Ya mapesa mendji ngamia 100. Izo ngizo milliards na milliards. Yatowa fidiya, mapesa mendji. Izo djambo kana fidiya ngedjo ka waswili 1 million. Yo fidiya. Yo ngapvo kutowa tadaho, ngapvo kutowa ta, yo dembe ndo mrandzao, yetso forcé. Mbaye Mtrume, hakaye nadhiri amba ukana, eka haza wana 10, ngudjo tsindze mdzima. Hadjaza wana 10, bidi atsindze mdzima. Le kuriya lizingara Abdullah, ola kaudjaze mbaba Mtrume. E hafanya, hakaenda atowe fidiya, hambilwa pvo ngandzo towe fidiya. Basi atowa ngamia handani kedja kirambilwa ya pvili hendjeza, harudi hendjeza ya pva, harudi mbili hendjeza, hendjeza hata zika 100, ngamia 100, hakauzitsindza, yatowe swadaka, ili ke fidiya, e mwana hahe yatsidjo hufa. Ezo fidiya, iyo ketsina ruhusa, ketsina tsidjidje, aizo, de mana pvoko hambilwa ukana, tsiwambiyo ukana, eka ngamdjo shinda mtowe fidiya, bismillah, kapvatsi uko, apvo ndje hidiya mndru bayi. Ndje hidiya mndru, apvo ndi mndru ndeyo, ngutsuandza nikeze swala zahe bure. Haina mndru akahundeya, apvo ngutsuandza nikeze swala zahe bure. Apvo nguntumiyo ndjema, dja nikezo bure. Apvo kami ndjende na muhiba mbangi. Yeye wadjo wantsaha, tsi wanika condition, wakubali condition. Yapvo eka wahara, watsudjo hara. Haizo, waono ka ngwatowa fidiya ya dhahabu. Watowe dhahabu. Sha izo ndrabo kedjaka kilo ya dhahabu, izo ndrabo. Ziro hapvanu mahakama mzishiya. Kakadjaka kilo ya dhahabu, izo ndrabo. Hata kilo ndzima izo ndrabo kedja waswili, mwone makataza tula pia. Hata wala wamba mnika, wadja watowa izo gramu mnika, kedja waswili hata kilo izo ndrabo. Saidi zitola pvanu. Mazahidi ngani pvanu pia mahakama. Yedjo ka ukarumwa internet, yao djo karumwa tele, adamba ushi na batane. Idjo ka hadja, haisha ze kwela wono. Haizo, yapvo de mana pvokao. Yapvo msamuhisi, uka wadja wantsaha, tsiwambiya. Sha ndjamba tsembe ndo fulani, ndjamba mtsahe 500 grammes, au mtsahe 100 grammes, au mtsahe saba fidiya. Watowa fidiya. Itolwa rifanya e dua. Ye dua iyo habari ya ntsu ndraru ngedjo uredjeyi. Ye dua iyo ndjafanya ntsu ndraru. Irenge mwezi wa kamili. Hauka tsi ndi tsitowa mazetwani yakanayo. Tsikorudi nitowe ne mwananya yakanayo. Tsikorudi nitowe yako dahoni. Tsitabiha. Hauka kana mazetwani tsitowa. E mwananya tsina msumpi tsika utowa. Tsikorudi nsomo dahoni mazetwani kaundi bini yatowe. Tsika urenga riziki. Aizo mwezi wa kamili. Hamba ukana ridjo ka iredjeyi ntsu ndraru. Iya pvo tsuredjeyi. Idjo ka urenge uziya. Yo mi ndjakaniyo. Ye fidiya yo kedjako hatru. Yeko hanyu. Yo ihantso hawo. Ze condition. Eka hupvono. Ngamdjo renge fidiya. Nenzangu. Nena towa swadaka yona nzangu. Eka kudja pvona, ça va. Sha hapvono. Hapvono, hakubaluka hapvono, zandzima mwa ze djesi zadzima dja pvanu. Hapvono, haliswenda hazini, hapvo bidi ashukuru Mungu. Haizo, warafanya za dalao, yapvona, zidja pvanu, zambwa pvanu, tsena tsizamba pvanu, mwishiya, usoni mwa majuji pia, pvo yasa yapvona, yandiswenda hazini, hadja tsaha nimlole. Mwana hali maswiti zamba, wa public, hazilo nganishiya, mzishiya ndo, hatsaha nimlole. Mwisha pvo ya uzisiwa. Apvo ngudjo enda aprende ya changer tsena beze ndo adje mwishiya, pvo ya uzisiwa. Uka, Djibril tsu, hamba ukana humtsahayo, umlole, hamba. Mwishiya mwando mi, hamba iwo mwanamme katsi mtsanilole, hamba iwo mwanamme djo wanaume, mwishiya. Après, ngudjo adja changer tsena, hizo. Yaani, yapvo, hatsaha nimlole. Pvo yatsaha nimlole, yaraya, hamba mi ntsina programme nge ulola. Mi ntsina ndrongo zangu, mi naweza hulola. Mi ntsina ndrongo za ulola, mi nawe mkana baraka. Mi tsikafanya dua hupvono. Haizo, baanda yapvona, yadja amba nimlole, yo ndo wakati wa problème. Hadja nambiya uka basi, yapvo, ekana kutsunlola, ngamwandzo fidiya, iredjeyi. Emana fidiya, ila dhahabu ya wandru, lazima, yo problème. Ewa, eka ndja ulola, ngo nredjeze fidiya. Sha eka tsulola, apvo ntsiredjeze hau. Haizo, hauka ila dhahabu ya zima. Eya wambiya ndo wazime ndo. Mi ndjadjo ka wazima pvandru. Kwa ndo wazima dhahabu ya wandru, udjo utowe fidiya. E uparo ndo lapitali, ngondo fanya opération. Hutowa mapesa ulipvi, hufanya opération, hupvono. Udje uredjeyi docteur, wende wamwambiye docteur ukana pvala ila tsikatsa zima mapesa na kufanya opération. Ikitsukiri, ikekiri. Haizo, mwamba hwende wazima. Haya, baanda hwende wazima, hadja amba ngwandzo aredjeziwe. Na apvo tsanyi mvishiya ndo, Mvishiya leo wa makono hakama, eshele, na mzwa shilise duniani. Wavishiye ndo, watsuka pvanu dunga bo mnyanya nde badani, mvishiya. Mvisho wandru wadja pvanu, nde mantemu wahe ya wabali ya uda honi hawo. Na pvala mmono hakandzi ha liste ukare harenge dhabu na wandru wa vuvu na tsila, ende undru he liste ila ndrabo pia mmono. Mmono wandru wadja pvanu ndo wandru wa hawo, watsodja wandru watsanu dahi uda honi hawo, mmono. Na pvala kandzi ha liste ya wandru wendji na wanaume kari wandru tsidjindri ni wendo mnika dhabu, wandru wa kwadja pvanu kwadjaoneha. Yunde ha wandru watsanu basi, uda honi hawo basi, uda honi nde wabali wa mantemu. Sha uona tso wala uda honi hawo wahadja mantemu, mishe zo hamba. Ye mdzadze mdze wala hadja hamba ukana, yeye mwana Halima hende hazima dhahabu, hamba ukana indri ni ngondo yatiye meki, bange na kontineri, yandzo ende dze duwani hwela duwani, mi tsi nde wambo tsobla tsika za mndru ndrabo. Iyo ntsi kapvanu mwishiya, nyondo msanyi majuna, mkapvanu mwishiya pia. Mvishiya nyontsi pia, dhahabu, mdzadze wala hazamba pvala. Uka yeye hambilwa ukana, maranda mngorengo dhahabu, ngondo yatiye meki. Ngondo yatiye meki, ba ngwandzo enda dze duwani, kadja wambiya kenu ngendo atola fidiya, hwishiya. E wasaya tsena pvala mdzadze wala hamba ukana, hamwambiya ukana ngwandzo enda ba msandza ndrumiya, kadja wambiya. Yapvo iyo hatwari, udo renge dhahabu ya wandru. Na pvala ngodjo ka ngondo atoe fidiya, halafu udje udo tiya mndru harimwa problème. Hayizo baanda yapvo, ze habari zidjiri, tsi haraka mantsina ulola mndru, hamba ukana ngena mwanamme ulo Farantsa, ulo na mdrumshe. E mdrumshe uwo mu mdjini Mde, halafu mdrumshe mu mdjini Mde uwo, ngede na Farantsa, mdrumme wakandza adja mlole he ada, yafanye mashuhuli ye naye, e mdrumshe uwo hamziya, hamba kena ukiri, pvangu tsamba ngamsoutenir mwanamshe mu Mde uwo. Mimi Djibril, ngamsoutenir e mwanamshe mu Mde uwo. Hauka mwanamshe mu Mde uwo, mi ntsumdjuwa, sha rangu yende ulo de na Farantsa, yadzayo wana ye naye, wafanyao hazi, watume mali, yatsirenge ze mali izo hadja fanya ada ina mdrwadji, izo mi uzirema mi Djibril. Tsena mi uzamba Farantsa, eka mndru alola Maore, ka ulola Mndzuwani, ka ulola Mmwali, heni udjo humlola huzaya hufanye maesha, eka ngofanye mashuhuli enda fanye we naye. Tukuze mwanamshe ya utukuza, mtukuze ya utukuza. Sha utsidje, hurenge urume sababu mi daye. Hayizo, tsamwambiya ka ntsina udjo ndjeno ulole, ntsina udjo, ntsina madrongo. Hayizo, ye débat yandisa yapvo, tsi haraya tsamba ntsina uredjeza. Eshele, owandru wadingo huzisa uka, yeza bari ndini Djibrilu, yakubali yatowe, kakatswilwa. Zangu wandru pvala, harimwa débat, hata mwishe mavoka, hamba, woyi katsulipva, ntsi dele. Ntsi hibi ya mndru, ntsi dele. Ntsi dele, ntsulipva, pvanu ngaredjezao, mba hindru ranikiwa, yaridi yadjamlwa sahi redjeziwa basi. Yatolwa fidiya. Ngwendo haza barau. Hayizo, omwando ni mitara saba ntsutowa. Manye, manela fidiya tola, si haramu. Mwana dungo se bari wakubali, wana kubali ngulipvwa, he, na mwishendo. Za bari za ndzobala. Mimi, ndja kubali kamula tula dhahabu. Sasa, province la bala kezo dhahabu. Mimi, si hara natowa ila fidiya naredjeza. Tsamba ntsina utowa. E mapesa yatowa yamba hanifuvu, tsimredjeza. E mapesa wanambiya ohao kana rihunika mapesa tsanu. Yanu ndele fuvu rahunika mwana tupvo yapvona ukari rumiya mendji kadjapvona. Basi wanambiya ka le fuvu, hanambiya le fuvu ila, tsimredjeza mapesa, tsimredjeza, tsimredjeza. She dhahabu yatowe fidiya, tsamba ntsina utowa. Si hara sha pvo napashiya, ungamina wandzani wangu, na wandru wa fami, waneleza uka Djibril, kayiri ufanye uhifadhwi sheo shaho. Kayiri utowe mapesa uhule sheo shaho, wendru ulo na sheo. Mredjeze fidiya itowa, umhentsize Mungu. Ba nge ihungu tso dabuha, nge ihungu tso humenya, kayiri utowe fidiya, uitowe umredjeze, umhentsize Mnyezi Mungu. Tseleziwa, pvangu tsikubali sababu basi. Mndru udjo towa mapesa hifadhwi sheo shahe. Yedi mana nakubali na bapvo nimredjeze. Shekeda bidi nimredjeze. Ntsi dele, ndimana nakubali na bapvo nimredjeze nihifadhwi sheo shangu. Sha zila nafikiri, mwisha zambwa mahakama djana, hata Mahamudu azamba bali ba maître. Uka zila fundi yakaufikiri, uka nguredjeze ila fidiya yahifadhwi sheo shahe, idja contraire, hakodja pvulwa sheo, hakodja diziwa. Hayizo, ndemana pvokao, tsikubali saba, apvo nimredjezo, ili nihifadhwi sheo shangu. Ripveha mapesa, rishiliana mapesa, 10 millions, waridi tsena. Samba yo mapesa mendji. Wada hona pvo yamba ka ari ngwandzo 10, samba yo mapesa 10 millions. Ni dhahabu yatowe mbapvi titi, zo dhahabu. Samba ngwandzo 10 millions, samba 10 millions. Sha, samba nifanye. Ngwaona uka Djibril nge Farantsa, ufanye mihadhara, ngwafikiri pvala nge tajiri, ngwafikiri pvala Djibril nge millionnaire. Pvala mi tsi millionnaire, pvala ufanye mihadhara ila mi kaudolipvwa, mi tsi millionnaire. Hayizo, tsipvehe mapesa. Apvo napvehe mapesa, ze ndrongo izo zibidike zihisa. Ripvehe mapesa. Apvo rapveha, ibidike wabaki 3 millions. Hau kasa tsipveha, ze 7 millions, ibidike wabaki 3 millions. Basi, habari zizi. Ibidi wabaki 3 millions. Sha ye hadisi, idja tsena, yabaki 3 millions, idja tsena irengwa, ikaupotilizwa, ikautilwa siasa, wola mwanamshe akaudja rumilwa, baanda yapvo ntsudjuwa nda wapvi wakahumrumia, ntsudjuwa, Allahu a'lamu, sha ye hadisi ikabidi kilo baki 3 millions, idja ishandjewa, ihezwa mapesa ya sa tsena pvo dju, ihezwa mapesa mendji, idhatsiwa hula, ihezwa hula, ikaurumilwa, wanadamu wahisi, usiku wa leo ukana, iza nifunga tsinda yinu, wahisi, uka ikande zi, ngizo clair. Ngizo clair, haizo ikao upotelezewa, itrilwa harimwa politiki, itrilwa harimwa siasa, wanadamu wasawelewa. Haina mndru ulo na akili. Badi kamwe mndru ngutso uka mi kandza djimbe sha wandru wasawelewa. Wandru wako mahakama pia welewa. Ukike hadisi beke linu, yadjiri pvanu, yesidi yafunga Djibril. Sha pvo izo ndrongo zindrwadji, Djibril hatsokandza yatubisiwa, Djibril hatsokandza yafungwa, yatubisiwa mbapvi, Djibril hatsoka handza yapvulwa sheo, izo zindrwadji msudjo sha eka nde hadisi nda inu, Allahu aalam. Haizo eka nde hadisi nda inu, yapvo izo nde habari ikao nde zadjiri, ikao wanadamu msamziwono yontsi pia, haizo mi ntsudjua, heke ndo re ulo dingoni, ipvanu ngapvo wandru, Allahu aalam, mi ntsunodjua, tsina udjua nakize mndru, wala tsina udjua ntiye mndru ndrongo, na hizo ntsoka handza nimdjibu ne masuala yahanyu, ukana ze habari zika clair zontsi pia, wandru wasawelewa, mimi tsidjiviwa, wena enda audience, wandru pia wasawadjua ze habari, haina za bwanda ya zilenuha, ye mahakama warenge ze décret zao, kapvatsi tabu, mimi, alhamdulillah, ngamsubiriyo, nde namna pvoko mwisho ka. Wamba wanireme mezi, uka 8 mois ferme, kapvatsi tabu, ye mavoka wamba ngwafanyo appel, mana 8 ferme kana ukiri, wamba ngwafanyo appel uka wadjoka titi ya haki, yani haki isaibe nuha pvala, haizo 8 mois ferme, zatsifanya 4 mois, eka wafanye appel, ikubaliwa, itolwe 4 mois baki. Amdjoroha, eka kaidja kubaliwa, ridjo subiria, ritimizi emezi mine yabaki rirohe, siremwa l'amende ya 25 000 za shikomori, iyo yo hambwa 50 euros, nde l'amende ikao yo naremwa, ikao nge bibi nitowe horohe, izo 50 euros, nde l'amende natolwa, sha mimi, wandru wadungo towa ziduka, na mwende mwamlipviye Djibril arohe, mimi ndjauziswa mapesa, nitowe, ili kendjakana mapesa natowa. Contraire, randzi ndo mwezi wa tumu, mzidjuo ukana ribala mapesa ramba, eka ngamwilwa, 3000 yabaki na mrambi, eka ngapvo yendjeza, na mrambi, ngapvo yendjeza ritowe, nore hazaziwa, ziharalwa, ukana, kuna udjua Beshwa hutowa mapesa. Beshwa mwanamshe haretire. Izo ndizo rambilwa. Uka Beshwa haretire dossier, kuna udjua upvuliliwa mpaka ndo wakati ze ndrongo zahambwa. Haizo, yapvo kapvatsi tabu. Haizo idjoka utowa zibu ya ndo menace, ukana mtsange, yo batani, basi kubala shangaziwa. Na mtsange mapesa. Yango nate mapesa vumbula djana, ukana 17 millions. Yo ndja milioni mapesa pva 17 millions. Yo keta milioni mapesa na milioni tola pva hala manda ikanga mroho, yo 50 euros. Sha 17 millions, yawo nde mapesa mahakama wa juge ukaya, yawo nde ya hedeme ya bibi, na pvo sa tsilipve 7 millions. Yapvo sa tsilipve 7 millions, ibidi ke yapvo nalipve 7 millions, wabaki 3 millions, inde yatimizike 10 millions, mahakama wono ukana ngwaridi wendjeze na, waridi tsena wakahendjeza na 7 millions tsena, hodjumwa ila 10, wakahendjeza 7 millions, ili nilipve, haizo kwadjarenga zile mwanamshe hamba, uke mwanamshe hamba ngwandzo 28 millions, mwanamshe haridi djana haridi djaheza, haringe na dépenses zahe, haka udo fanyo hawo, na wandzani wahe tsidjidje, hadja hamba ngwandzo 40 millions, wandru watsotseha, wamba pvanu pva basi, basi, wanu ngwafikiri Djibril wende président Mfarantsa, haizo hadja hamba mapesa 20 millions, tubita adabu wa 40 millions, haizo wandru wanu kashe, zindrongo zipangwao, zindrongo zilona wandru dingoni wetsi daye tsi, uyu mwana wetsi daye tsi, mwana djiwenge na wandru mpangao, haizo e mahakama, alhamdulillah, kwadja kubali ila montant za vumbulwa za 28 millions, kwadja zikubali, kwadja kubali zila tsidji 40 mille za vumbulwa, kwadja kubali, sha warenge, kwadja renga ila 10 millions reshiliana, kwadja renga zila mendji hamba, sha warenge ukana, apvo mapesa, ibidi ke 10 millions. Haizo apvo hamba 17 millions, sa tsilipviye 7 millions. Yapvo mahakama uhantsi ukana, apvo 10 millions iyo Djibril, eka tsaroha, ngudjo dja dolipva, reka maha mitsanu, reka prix ya maha 10, ngudjo dja dolipva mbapvi, iyo ndizo mahakama uhantsi ukana, edeme 17 millions, nde mbahindru yahantsiwa, ukana yapvo iyo, ngamdjo dja dolipva, yo ntsina kaulipva pvaha, yo ntsina kaulipva pvaha, yo ndja mlipva pesa, au kaisa izo jima isa hisa, sa tsi hukumlwa, apvo yo ntsina kotwa mpesa pvaha, ye mapesa ndjo kotwa pvaha, nde l'amende, sha iyo, wahantsi ukana, iyo nde edeme, iyo nde edeme, iliyo buhari, apvo iyo mdjo dja dolipva prix, ukana mahakama hantsi uka, apvo iyo 17 mille, sa tsilipve 7, apvo baki 10, amdjo dja dolipva prix, embapvi iyo 10 yabaki iyo, mdjo dja dolipva, nize mahakama wasamba apvo iyo 17, apvo sa tsilipve, apvo dja dolipva. Badi eke mahakama, harimwa appel, waridi tsena wende wanile iyo, embapvi iyo tsena, waridi wende wanile, eka ye mahakama, waridi wanile, hapvo watolwa peine, izo zindrwadji mi ntsuzidjua, sha ndo tsokana, mratsi shangazo kana, mwende mwamlipviye, ndja mla nte mapesa pva ndeni, kendja towa mapesa, haizo ye hukuma isa iroha, ye ndeni isa ziroha, haizo ngasi pvanu, ngarishukuriyao, hautsaha ntimizi, ndo ukana, ngani mshukuriyoni, nyontsi pia, ma journalistes, basi sa pvanga zoko roha pvaha, mono, tasi, apvo, sarifanya pause, mono kapvaha ezele, ze ndrongo pia, sazisa, apvo pvaha, yo sijungu yo yindji, wanu ngwalindo warohe, na pvanu magendarmes wanu, ngamwashukuriyo, bayi magendarmerie wanu, ngo, wanu wandzani wangu, ndo, ndo, wadja warirenge ndo, kapvatsi mndru rongodzani, ngone gendarme, animshukuriye gendarme, amshukuriye défense, amshukuriye police, gendarme, namna wahadja warirenga kengini, waristehi, ngwandrongoza wondro, na unirendaje, na unisubirisha, ngona tsanga wandru wakandza tefidjo, wa uwe gendarmerie, na wandru wamba karino mbuli ya Djibril yarohe ho la justice hunu, karino mbuli yarohe ya verdizo magobani, ngardjo wana pvanu, nguroho, ngulibere, mono ne fidjo likandza lindji, wandru wapvala sa mono wandru watakiemba, mono wandru watakiemba, na fidjo wakandza djate fidjo, ili wandefande, waridaje, notsi wambia na mrezi. Mbatsi tefidjo sababu dami, narisubiriye, bayi nde namna ngapvo wendji waona tabu. Haizo ngizo, mitrume waono tabu, na ngapvo wanafiki, ikao kawaishiya, wandru ngwatowa mifano yahe mitrume, uka mtrume Yusuf afungwa wamba, msifananise Djibrilu na mtrume Yusuf, msifananise Djibrilu na, ye ngwandzo renge mifano ya ndo. Ngwandzo renge mifano ya Lénine, renge mifano ya Jean-Claude, renge mifano ya Marina, ngwandzo renge mifano. Ngosho wanafiki, ngwandzo yeni zuhura Muislamu, renge mifano ya Roberto Carlos, renge mifano ya Marina, renge mifano ya Jacques Bauer. No, Mwenyezi Mungu hamba, لقد كان في قصصهم عبرة. Ze kiswa zahe mitrume izo, iyo idja ike mifano, ili rirenge heni ridjo rihundra, rambe mtrume fulani zimhundru, pvatsu risubiriye, mtrume Yusuf akazwa ndrabo ni mwanamshe, handja prison, maha mfukare, tsa zinu, izo, ngarisongo shukuriya. Haizo, apvo mi, ndjadjifanisa na mtrume, sha rambe labda renge za exemple. Anga wadungu abo ka, ila adhabu, pvala Djibrilu ngwadhililwa, pvala Mngu ngumwadhibu, pvala Mngu ngumniko baya. La, ye mtrume Yusuf yatilwa prison, pvala kaumnikwa baya ni Mngu. Ye mtrume Muhammad sallam, yapasulwa she hitswa, yafuliwa lebwe, yadungwa uhao, yalala harimwa panga ntsura, pvala kaumnikwa adhabu ni Mngu, pvala ila adhabu. La, ye mtrume Musa yadungwa, kandzaulwa ni Firauna, yatolwa hao, pvala ila adhabu. La, ye mtrume Yunus yalwa ne, yani, yalwa ne mfi, mtrume Yunus halwa ne mfi, halwa ne pangani ne mfi, pvala ila adhabu. La, mtrume Musa hadungwa ni Firauna, Yunus halwa ne mfi, pvala ila adhabu. La, ye mitrume watabishiwa, ye Sheikh Kishki pvala kaufungwa hini wakati. Uwangu pia, pvala ila adhabu. La, inde mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapveha mitihani ya djari la uze, ye ulo na subira, ne utsi na subira. Haizo hautimizi, ngami mshukuriyoni nyontsi pia, ikao ndo mnisuteneo, ngamiswili ukana, harimwa ze internet, ne ze réseaux sociaux, kamtsulala, kamtsukubali. Haina mndru na publie, haina mndru na soutenir, ba ngapvo ko wona, utabiha wona le photo la Djibril. Na myatiye mafoto ya Djibril mwa ze internet. Na myatiye ze video, na mzipublie. Fils Abdou Abou Hanifa, publie ate video inu, itiye harimwa YouTube, na myitiye harimwa hala pia. Na nyi ma journaliste, na mzipublie, haina mndru na publie. Na wadjo wona mwevumbu wa Djibril, ili wetabiha ze roho. Na wawone, ba pvanu, wandru wafikiri uka Djibril ngudjo décourager. Djibril wandru ngwadjo décourager. Au contraire, wandru wasa wandiso endjeza. Wandru wandiso endjeza. Mimi, katsendjeza courage. Ho prison muda nilo hunu tsi ndo faida zindji. Wendji wandru ngwaswaliyo hunu, ngapvo waka uswali rangu hale wendjeza courage, ngapvo watsuka uswali ngwaswaliyo, ze darasa ngaze dawa, alhamdulillah. Haizo, tsifanya, alhamdulillah, ye dawa, nambilwa ntsifanye, ngamfanyo, alhamdulillah. Haizo, ni mwaharidoro hapvanu wakati doro hapvanu, ngaridjo continuer dawa, contraire mdjendjeza. Harimwa dunia kamili, ngambo Mwenyezi Mungu, kanga mina moze mfi yanga zila wao, ngaridjo continuer ze darasa ze mihadhara. Hautimizi ndo ka, wananyasi mlo Farantsa. Wananyasi mlo Farantsa, ngani mbushironi uzadi, nimwambiyoni ukana, mtsikane harara. Ngono ngapvo wandru wanafiki, montsi ngamshukuru mndru mshe hangu tsena. Mafama, ngamshukuru mndru mshe hangu, Ummu Kulthum, binti Muhammad Al-Hadir, ngani mshukuriyo. Tsena nimshukuriyo, ho mdjini Shezani, tsibahi mdzadze hala harimwa shisiwa sha Maore, hala Maore, baba hala Shezani ya Bwanku, ngani mshukuriyo mndru mshe hangu, Ummu Kulthum, hauka haurumia ushujaa, harumia ungwana, harumia mahaba, hakubali ukana mwanadamu yewona mabaya. Hangu angaliye mwana hangu Sumaya, ngumtraite mwana hangu ndo, ngumwangaliye namna lazimu, ngami makini o mahala ndiyo, hauka ngamdjoke mndru mshe hangu ngwangaliye mwana hangu ndo, iyo nde mana pvoko ngami makini. Ngapvo wandru wenda mtsina mafitina, wenda mtsina mafitina yuhuka, Djibril kana udja Farantsa, itsikele ka udemande twalaka, ngona ndo udja darombi. Yani, uhamba, hata ngoyengo mndru, hata ngwandzo Djibril arantse mwanahe, hatsilele mwanahe. Wamba ka itsikele ka udemande ze twalaka, humrantsi, wala kana uroha pvala, wala kana udja hunu, subhanallah. Haizo mndru mshe hangu hamba, katsutsaha mafitina mndru. Kapvatsi mwanadamu, ulo na imani yadjodjiwa na mndru ahundrwa ni mbi, ngosho wanafiki, haizo ngamshukuriyo, nimwambiyoni uka mtsikane harara. Wandru wadungu wamba Djibril kana udja dje Farantsa, epva le séjour, mimi Djibril tsika udja Farantsa ngamzidjuwao. Tsidja Farantsa nkadunga, ndjakana séjour ya Farantsa. Fatu za pvahana milonga mine, ihisa ukaja isa, yo tsi muhimu. Ndjakana séjour tsika udja Farantsa, watukufu ngamzidjuwao. Ndjakana nyumba Farantsa, tsidja, na pvanga mina nyumba Farantsa, yanzi yale dzina langu ni mndru mshe hangu. Ndjakana hata mba kartasi iho, apvanga mina tsidjidji ni fiche de paie za Farantsa. Ndjakana hata mba kartasi iho, apvanga mina mwana Mfarantsa. Apva ndjakana mwana Mfarantsa, ndjakana mndru mshe we bala na sote Farantsa. Ndjakana makartasi Farantsa, tsidja Farantsa, nifanya mihadhara nenzangu. Apva haina mndru na famina wandru iho tsina kaudjwa ndje. Mtsikubali mhadalwa, mtsikubali mtsinwa batani. Mimi tsika hudja, tsika utsinwa visa normal. Visa normal. Tsika utsinwa visa hangu normal. Tsika hudja. Yapvo ye visa naka hudja. Ndjaka upvira barini, ndjaka upvira ndjini, Mwenyezi Mungu na wasulisha, ngwapvira barini, Mungu wasulisha, na pvira ndzeko, kwa wasulisha salama. Emi. Tsika waswili salama, tsika upasha avion, upasha avion, waswili, waswili. Haizo nzo upasha normal, tsitsinwa visa normal, tsidja, haizo, watsike mndru mhadani. Inu wakati ndo kandza ndedje Farantsa, amtsodjo redjei. Yo besha de ntswabe lisaba mredjei Farantsa, mitso redjei, kwa sababu. Yo besha séjour wangu, reka, yo tarika kajisa mafitsi. Besha makartasi ntsobo hapia, eka mwandzo ndedjei Farantsa, mitso redjei. Tsena de ntswabe li, kapvatsi tambata, mtsikane harara. Sameni kamnione, tsika udja iho, mi mtsinwa visa. Mi mndru nidjulwa harimwa dunia, mi mndru nizungula we dunia kamili. Yapvo mtsikane harara, ukana tsikana mwa mina mwana, tsidjo mrantsi. Au ngamina famille tsidjo rantsi, mtsikane harara, nyi wandru mlo Farantsa, mdjuka nganyina hamu. Ngamina ndapvo ze mihadhara Paris, Marseille, tsena nganyina hamu, ngamdjuka, ngamnandzao, ngamwandzo dini. Hauka mtsamdjuka, inu roho mbi, mtsamdjuka, Djibrilu ngutsohengwa, pvo yaka ngudjulwa, ngwandziwa, nguishiliwa, ayizo ngamnisuteneo, namke makini, ba ngaridjo honana mi nanyi eka Mwenyezi Mungu arihana mo, ngamdjo hudja mtsikane tamba taradudi suka uyo ntsi, iyo tsi mbandro ndo djoka hontsabisha hata tsena namtsemba taradudi iyo, tsena mtsikane tamba taradudi hata mpaka daru majournaliste ngamdjo djuwa mpidriye, ndjakandza nimbuleni masuala mendji mdo uzisa majournaliste, hauka eka mdandza muzise mendji, yapvo karina uruha pvanu wakati ngo mshashi, ni mapolisi wanu magendarme, ngamwashukuru pvanu, ni magendarme mapolisi mwakaunike ruhusa inu, niwonane ne majournaliste pvanu, ngarionana pvanu, ndasi ne majournaliste pvanu, nironge mbari, ngari mshukuriyoni, majournaliste, magendarme, mendjini, namna mwarestehi, ne mahakama ya pviri, mi tsina ude ya mndru, tsina upva mndru shewe, mahakama, wala ntsina upva mndru wa mahakama nayi, mi tsi mndru mtsovu adabu, e mahakama izo wadjo wona, alhamdulillahi, kawa wono djao, wawono djao, alhamdulillahi, mimi, ntsina uvumbwa mndru nayi, sha ntsoka utsaha, neleze, ezadjiri, ntsina udja nikorije mahakama, ntsina udjuwa nindje ndrongo za mahakama, wo ndo wadjuwa izo wadjofanya, e mavoka amba ngwafanyo appel ya ukana, 8 mois nipvitswa prison, iyo ngiyo yindji, waono ukana satisfanya 4 mois, ngwafanyo appel, ile 4 mois bakiyo, itolwa, ili nirohe direct wa prison, eka ye appel ikubaliwa, waeleze ze 4 mois zabaki, nirohe ndizo, kwadja kubali, ngaridjo subiria, rifanye ze 4 mois zabaki, rendeleze darasa, rendeleze mihadhara, alhamdulillahi rabbil alamin, naridjo shukuriya, ba pvale ka Mwenyezi Mungu ngwandzo mndru mwahe, yo humnika mitihani. Wallahi, ngapvo wandru wandjila ho prison, wakaudja wanilauliye, wendji, wadunga na groupe, wakandza kesidjo, wakandza fanya maandamano, wakandza baize pare, wendji, watamakiye mbana watu wadja, na muziso prison, wadja wendji, wandru wadunga na, wakandza fanya maandamano, wakandza baize pare, mi tsi waziya, sababu mtsi bai pare. Inde ntsi ya hatru, mi tsi mndru wa fidjo, mi mndru wa amani, mi mndru wa utsaha amani, mi mndru wa usubirisha wandru, sha mi tsi mndru wa ukubali mdje mtse fidjo mbaeze pare mwane, no, namsubiriye, baru mwefanya izo, we madungu wadjo urenga mvu wambe namwangaliye wola wandru wa Djibril sa wala hata fidjo, la, ngandzo rikane subra, rikane imani, rikane mahaba, ayizo wananyasi mlilao msikiti hawo, namrentse zililo, namrentse zililo, namdjuwe ukana zinu piya, ngaso harimwa ehezi ya Mwenyezi Mungu nde wendese duniya yinu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.